Khulumkha jotono, sarwi kaham, joto ang bai kwrwng tongnai chini Tiprasa rokno kha kaham ma yapharo. Kok khe hai si chini Tripura ha o election gandar, vote gandar hinkhe no Tiprasa bai Tiprasa bokhorok pekhok lainai, bulainai, tok lainai, chini Tiprasa ni tongmung srishti. Agini simin chwng khwnai phaio. Besibak chini Tiprasa rok politics no da torjak bai. Wansuk nai bigradi. Nari oino dopha kongthai kolok rok wansa rok. Election phano borok, borok bai borok ude walai, walai ya. Chini Tripura ha o kheno kwchak, kuphur, kwkhrang hwnlaiwi no kok banglai no bulai toklai wngwi. Sal phaiwi, hai khe mano nukjago. Election gadar labar bagan hoklainai, buini bano abithi lukhlai rwlainai, chini Tiprasa ni bwkha aswk kheno haya dengla. Aswk kheno politics no torjago. Election pai paimani pore khe chwng sa bai ma tongnai, nwng ang bai takhuk bukhuk miliwi no chwng ma tonglainai. Je ang hamjakmani o jaga o no vote rwani odhikar tongo, right tongo. Hai phano chini Tiprasa kheno tama hosnai, besibak politics no da torjak bai palmaya. Kwbangma no bosor romwi no ang nuk phaikha. Oro hai wng laili haphu, oro bokhorok pekhok laili haphu. Tamani hinkhe chini Tiprasa rok thansa kwrwi ni bangwi, nini ani khaklaimani bangwi, nwng ang besibak sijak. Tabuk ang kok samani no baksa, o chwrai hai kok salangkha, boni kok no le khwna maliya, baksa chini Tiprasa ni thani, bo dai khe chwng wansokmani, kwbangma no hamya rok wansok tongmani bangwi no omo tei hai wngwi. Swba khoti, Tiprasa khoti, nini ani khoti. Tabuk hospital o kwlai laijak. Tamani bangwi hinkhe party no torjakmani bangwi. Wansok nai baidi chini Tiprasa rok, chini public hwnjaknai rok. Oino dopha kongthai kolok rok election borok hoi choi wngya, kaham kwrwng khe pailai paiwi, mili paiwi. Chwng khe no bwta buphayong, buma bwsa, mwkhang nailai maliya, nok kasalai maliya. Politics no torjakmani bangwi, hani bangwi le chini Tripura ha, Tiprasa rok kwlwk nam le. Manthai manliya, chathai nung kothok, cha kothok, swrwngmung, school, hospital, Tiprasa ni area o rojakliya, tamani hinkhe thwngjak tongmani bangwi. Naidi, oino ha o, oino state o naidi. Borok election gana hinkhe no rally khaiya, chini Tripura o hinkhe no sal phaiwi Tiprasa bai Tiprasa, bokhorok pekhok lai sinai, thwi lai sinai, malai sok lai wng lai sinai. Aphuru khe swbani khoti ba, chwng Tiprasa ni bangwi nosto wng thango. Oino dopha mwnwi o chwngno hai si. Wansok nai baidi tei takhuk bukhuk song. Ang bosor bosor no nuk phaikha. Ban bithi rwlai sinai, labar bagan hor lai sinai, nok hor lai sinai, dogan nok hor lai sinai, party office swbai lai sinai. Bo swbani chalu kongthai kolok rokni. Borok kheno chini Tiprasa leader hwnjaknai rokno sakhlai rwnai, borok kheno mung kaham sinai, Tiprasa bai Tiprasa kheno bulai toklai halailiya, jaiti gusti nok kalai maliya. Hai khe mangno nuk phaio. Election pai khe siring siring lai nai, swba bai ma tongnai, nwng ang miliwi chwng takhuk bukhuk miliwi ma tonglainai. Hani bangwi chini Tiprasa rok ta thwngjak bai sidi. Joto chwng miliwi si ma tongnai. Chwng thansa si mangnai. Joto baksa khe yapri se khe chanai hwnwi phaidi. Ani kok rok suya tongkhe norok nakar baidi. Ba chamani tongnai hinkhe norok ano teibo hamjakma rwdi. Tei subscribe khaijak rok tongkhe please subscribe khai rwbaidi. Tei video no norok chajak la hinkhe har jaga chini Tiprasa ni para, jekunu je jaga phano ani video, ani kok no nirok share khai rwdi hwnwi ani kok no oro mwthak kha.